Ini pro. Nah ini ya teman-teman, ini diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Opa Jagat Channel ya teman-teman. Seperti biasa saya akan mencari bambu-bambu unik di sekitar makam ini ya teman-teman. Saya berada di kota Jombang. Terus kita akan bersama-sama dengan sedulur Jombang ya. Ada PBUN Jombang, ada Cawok TV, ada Anton Muhammad Channel, ada Cahyo HG Saitama Channel ya. Jangan lupa nanti mampir di channelnya beliau ya teman-teman. Terus terang ini saya mau menyusul beliau-beliaunya ya teman-teman. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Opa Jagat langsung terus merapat ke Naga Saturu ini berakhir sudah pembolangan kita hari ini. Tidak lupa kami ucapkan terima kasih buat malah kamu rasa menemukan bambu unik di lele ya. Ini masih menunggu teman-teman. Kita akan eksekusi lagi di sana ya. Kelihatannya ada yang unik. Oke, dulu ya. Oh, kata Pak, anu Pak. Bentar ya teman-teman. Kan kalau itu biru bisa nih. Iya kan? Bagi yang usianya masih kecil, jangan ikut-ikutan ini berbahaya. Tolong ya. Ya. Ini bambunya. Wah, bentar. Potong. Oke, saya jatuhkan guntingnya.
Jos, juara. jos. Mantap. Nah ini para pengikutnya Mbak Upas ya, dulur, para pengawal ini. Para pengawalnya Mbak Uje. Karena sudah sore ya, kita mau pamit undur diri. Alhamdulillah sekali sudah menemukan bambu unik yang sangat unik sekali ya ini. Ini pas di atas makam nih. Oke. Pas di atas makam ini ya teman-teman. Nah ini di atas makam ini, tepat di atas sana. Oke, langsung saya pamit undur diri ya teman-teman bersama teman-teman tukang dinas itu di sana. Yuk kita cabut balik. Teman-teman, ini kecil mantap. Saya akan persiapan undur diri dulu ya teman-teman. Niki ngobene, iki lho Kang Cahyo. Bisa menemu. Waduh. Wis iki lho rahat kita boy. Loh. Padahal katanya padahal. Kau padahal. Kau enak. Ini perolehan lu. Nogo sosro dek. Nogo sosro bumi. Wih, ngeri. Mantap. Oke, Keren. langsung kita cabut. Mantap. Ini upas jagat 72 jagat. Lupa ya teman-teman. Ini keren. Ini baru kali ini saya menemukan simbol saya di kanal YouTube saya ya. Ini upas jagat 72 jagat. Mantap ini ya teman-teman. Pas. Luar biasa. Wah, mantap sekali. Siap. Oke, kita langsung pamit undur diri. Nah, ini ya teman-teman. Nah, ini bentuknya U ya teman-teman. Nah, ini bambu yang pertama saya dapatkan sebagai simbol YouTube saya. Upas jagat 72 jagat. Jangan lupa ya teman-teman. Nah, ini bentuk bambunya seperti ini. Iya. Upas jagat 72 jagat. Ini U ya. Luar Mantap. biasa teman-teman. Oke, kita langsung pamit undur diri. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Upas Jagat Channel ya teman-teman. Seperti biasa setelah akhir pembulangan atau mencari bambu unik bersama beliau-beliau sedulur saya, teman-teman saya yang berada di Jombang. Teman-teman, terima kasih sekali sudah membantu saya menemani dalam pencarian bambu-bambu unik saya. Ada PBUN Jombang Channel, beliaunya Kang Erlang, juga Anton Muhammad Channel ya, ada juga Tadabur Alam Channel, juga Cawok TV Channel ya teman-teman. Kang Cahyo HG Saitama, beliau punya channelnya Cahyo HG Saitama. Oke, langsung saja bambu unik yang saya dapatkan seperti apa teman-teman. Langsung saja ya teman-teman, saya mendapatkan bambu unik. Nah, bambu unik Songgobono ya, ini ya teman-teman. Nah, ini kecil ya, jenis bambu ori. Kemudian di sini ada jalu ya teman-teman. Nah, ini ada jalu. Nah, ini bambunya kecil tapi multi pakem ya, karena dalam satu batang ini ada 2 pakem. Kemudian saya juga mendapatkan bambu unik kurung ya teman-teman, kecil sekali. Nah, ini dari sini melengkung ke bawah ya teman-teman, memutar ya. Nah, ini bambunya seperti ini ya teman-teman. Selanjutnya yang paling sakral bagi saya ya pribadi ya teman-teman, ini adalah bambu berbentuk huruf O ya teman-teman. Alhamdulillah sekali
saya mau mendambakan atau ingin mendapatkan bambu yang berhuruf U. Nah, akhirnya saya mendapatkan. Alhamdulillah sekali saya mendapatkan di Jombang ya teman-teman. Nah, ini bentuk dari simbol channel saya, Upas Jagat 72 Jagat. Mantap. Oke, terima kasih sekali buat teman-teman yang sudah subscribe, like, dan komen. Semoga ditambah rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Apabila ada kata yang salah, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.